Croeso nôl I Brew yn y bar, a dwi wedi teithio lawr yr M4 a cyrraedd Cwm Tawi yn weld â Clwb Rygbi Ystradgynlais. Mae'r Warren wedi pigo tîm cryf I wynebu Georgia ar y penwythnos. Mae rai yn gweud bod o'n risgi, mae rai eraill yn gweud bod o'n holl bwysig bod nhw'n cadw ymlaen y lefel momentum yn mynd mewn i'r chwarteri. Warren knows best, maen nhw'n gweud. Felly, dyr weld beth mae barn Clwb Rygbi Ystradgynlais. Wel, ti'n gweld rhywbeth newydd pob dydd, yn gyda ti. Fi dy hyn gyfaill fi, edrych, sydd wedi wario 500 o weithiau dros Ystradgynlais. A wnaethon ni wario yn gilydd Swansea Valley Under 11s I cyrraedd, ynddo fe? Cwestiwn cynta I ti de. Edrych ar tîm mae Warren di pigo dros Cymru, beth yw'n meddyliau ti? Fi credu mae fe gryf iawn. Os yw'n ddim yn cael pwynt bonus, fi credu bydd diflas iawn. Ond fi credu bydd Cymru yn y 30 pwynt. 3. Mae'n dechrau stryglan pawb. Mae'n dechrau stryglan. 8, 9, 10. Da iawn. Right de, o'r gym i'r car, a heddi fi'n barod. Mae Go Faster Boots da fi. Wel, mae'r ddau ni mas anadl ar ôl exploits ni ar y car fyna, ond edrych mlaen at y gêm yn erbyn Georgia. Meddyliau am y tîm? Mae'n tîm gryf, mae'n tîm ni'n gallu gwneud job yna, definitely. Ynglyn â'r gêm yn erbyn Georgia falle, beth ydych chi wedi gwneud o'r tîm? Fi'n credu bod eisiau cwpl o newidiadau ffyn wedi gwneud. Llac Morgan efallai chybod yn cael gorffwys o bach barod ar gyfer y gemau fwy. Ond mae dal digon o siawns yn y tîm na, digon o siawns, newn ni fe'n rhwydd. Faletau yn codi, yn mynd I hunan, Clwb Faletau! Clwb Faletau, pan mor bwysig mae fe i'r ffordd mae Cymru'n wario gêm? Pwysig iawn, mae'n mynd man gyda bol am ni, go forward I ni. 60 munud am fe, a just wrap over lan yn bubble wrap ar ôl disado fi'n credu. Clwb Faletau neu Scott Quinnell? O, mae rai fi gweud Scott Quinnell. Pam ni de? Just hen ffefryn, hen scarlet spotted. Na, mae rai fi Scott Quinnell. Clwb Faletau neu Scott Quinnell? Faletau. Wyt ti'n gallu enwi un o'r chwaraewyr tîm y Georgia? O. Na, fi ffili. Maracava. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So wnaethon ni colli'r gêm diwetha wnaethon ni wario yn erbyn Georgia. Os unrhyw pryder yn mynd mewn i'r gêm yma? Na, fi'n credu ni'n tîm wahanol nawr yn y Warren. Fi'n credu oedd pibach, oedd tîm wan yffernol dyn ni mas o'r dydd yna. Oedd pobl wedi newid nawr. Fi'n credu fi'n digon gryf yn ennill y gêm. Pwy well ti wario yn erbyn yn y chwarteri de? Japan neu yr ariannyn? O, Japan. Mae'r ariannyn, a fi'n credu oedd Lloegr wedi gael yr ariannyn, ond ti'n bach yn gynnar yn y tournament, a fi'n credu mae Japan lot yn well o ffordd maen nhw'n wario yn erbyn ffordd maen ni'n wario. Japan neu yr ariannyn? Wedyn ni Japan. A taw Japan gewn ni, ni trwyddo'n rhwydd wedyn ni. Sori eich draws chi, committee meeting bwysig ofnadw. Mae cwestiwn bwysig da fi hefyd. Os unrhyw un fan hyn yn gallu enwi un o chwaraewyr tîm Georgia? Na, gallai ddim. Mae rai fi roi diolch enfawr I Clwb Rygbi Ystradgynlais a mae croeso cynnes. Mae digon o hyder a digon o ffydd a byddwn ni'n cael y buddugoliaeth yn erbyn Georgia ar dydd Sadwrn. Felly ymunwch yn ni am berod nesaf Brew yn y bar pan byddwn ni'n lan yn Llan Rwst yn Clwb Rygbi Nant Conwy. Hwyl am y tro.